Pak Julius karena sudah memberikan sebuah informasi tentang produk pets transdermal yang masuk dalam kategori Blue Ocean dengan begitu bagus kepada kita semuanya, dan juga kepada Ibu Mardias juga berikan angka 888 kepada Ibu Mardias yang juga sudah menjelaskan tentang bisnis plan-nya kepada kita semuanya. Selamat malam teman-teman semuanya yang berada dimanapun Anda berada di seluruh Indonesia. Dan hari ini kita ketemu di Zoom dan mungkin sebagian teman-teman bertanya, kok kenapa bukan Bu Mia? Nah, oke teman-teman, hari ini saya mewakili Bu Mia, saya sebagai suami, saya Ismet Iskandar. Dan hari ini saya bukan di manajemen, tapi saya adalah seorang leader karena mewakili daripada istri saya, Ibu Mia Sekar Ayu, yang saat ini sedang terbaring sakit, ya. Suaranya batuk-batuk jadi nggak bisa berbicara. Nah, teman-teman semuanya, saya melihat bahwa kondisi hari ini adalah kondisi yang tidak sedang baik-baik saja ekonomi kita, bahkan dunia. Saat ini kita lihat semua bergejolak di mana-mana. Bukan cuma hanya di Indonesia yang baru kemarin mengalami demo besar-besaran dan terjadi kerusuhan, tapi sekarang sudah terjadi di beberapa negara termasuk di Nepal dan lain sebagainya, ya. Dan mungkin ini akan memicu uh, kerusuhan-kerusuhan di negara-negara yang lain, bahkan di Eropa pun sekarang sudah terjadi. Kenapa ini terjadi? Dikarenakan karena situasi ekonomi yang sangat begitu sulit. Lapangan pekerjaan susah, bisnis pun juga tidak terjadi pergerakan, dan pada akhirnya orang bingung bagaimana untuk bisa bertahan hidup. Nah, hari ini kita sangat bersyukur sekali bahwa kita yang ada dalam ruang Zoom ini, kita sudah mendengarkan sebuah informasi dan sebuah peluang usaha yang dimana Anda sedang bingung, dan ini adalah peluang dan kesempatan buat kita. Dan saya berharap peluang yang Anda dapatkan malam hari ini, Anda berbagi kepada banyak orang, karena kasihan di luar sana, orang banyak bingung, habis di PHK, atau mungkin kerja gajinya hanya segitu-gitu aja. Kita tahu bahwa harga sekarang melonjak naik tinggi dan lain sebagainya. Bingung harus tambahan gimana, mau buka usaha tapi tidak punya modal, tidak punya skill dan lain sebagainya. Nah, anak-anak yang baru lulus kuliah, Pak Julius anaknya baru kemarin di wisuda, ada beberapa juga teman-teman saya anaknya baru di wisuda, mereka orang tuanya juga mengeluh karena anaknya juga bingung cari pekerjaan. Nah, memang situasi ini tidak bisa kita kendalikan. Kita tidak harapkan, tapi biar bagaimanapun kondisi hari ini itu sudah terjadi. Saya ada membaca sebuah buku bahwa ketika kehidupan melemparkanmu ke dalam badai, jangan pernah berharap badai itu akan mereda. Haraplah bahwa dirimu yang akan kuat menghadapi badai tersebut, teman-teman. Nah, hari ini badai ini sedang kencang-kencangnya buat kita semuanya, teman-teman. Tapi bukan berarti badai itu membuat kita akhirnya uh, pasrah dengan kehidupan situasi kondisi yang saat ini. Tapi kita harus berusaha untuk mencari bagaimana jalan keluarnya agar kita bisa keluar dari badai tersebut. Nah, hari ini kita bersyukur bahwa ada peluang datang di depan mata kita. Dan tidak semua orang mendapatkan peluang ini. Katakan hari ini adalah ex ora, Anda masuk ke dalam sini walaupun Anda juga tidak mau diundang, tapi dipaksakan oleh orang-orang yang mengundang Anda dan akhirnya Anda masuk. Mungkin Anda hanya melihat ini sebagai sampingan. Tapi saya katakan buat Anda, saya mau ceritakan. Kenapa istri saya menjalankan bisnis ini? Mungkin ini tidak pernah saya ceritakan, tapi malam hari ini karena saya disuruh istri saya ceritakan kenapa istri saya yang menjalankan bisnis ini. Walaupun beliau bukanlah seorang leader, beliau adalah seorang ibu rumah tangga yang setiap hari rutin mengurus rumah tangga, mengurus keuangan rumah tangga, dan beliau merasakan bagaimana susahnya mengelola keuangan rumah tangga. Sedangkan saya sebagai seorang suami, tugas saya adalah mencari uang. Nah, teman-teman yang saya mau ceritakan buat Anda. Istri saya pernah mengatakan kepada saya bahwa cobalah, waktu bisnis saya masih di sana ya, bisnis mulai menurun, penghasilan pun mulai menurun, tapi kebutuhan mulai meningkat, anak mulai masuk kuliah satu, mulai kedua dan lain sebagainya. Cobalah kamu cari apaan bisnis tambahan. Cobalah mungkin kamu buka usaha yang lain, buka apalah inilah itu, dan akhirnya pada akhirnya istri saya pernah bilang, aku buka salon aja deh.
Aku buka resto aja deh kecil-kecilan dan sebagainya. Saya katakan, buka salon, buka resto, dan buka apapun usaha itu, belum tentu usaha itu berhasil. Dan ketika kamu buka, kamu harus membutuhkan yang namanya tempat. Kamu membutuhkan yang namanya modal. Kamu membutuhkan yang namanya karyawan. Dan bahkan kamu membutuhkan yang namanya skill. Bahkan beliau, istri saya sempat ikut yang namanya makeup artist dan lain sebagainya, bayar mahal-mahal, beli alat dan lain sebagainya, dan akhirnya tidak jadi untuk membukanya salon. Saya bilang, coba kamu belajar tentang bisnis MLM. Selama ini kamu cuma hanya melihat aku menjalankan bisnis MLM. Kamu support, terima kasih. Kamu dukung, terima kasih. Kamu doain, terima kasih. Tapi coba kamu mendalami ini. Siapa tahu nanti kamu akan tahu dan akhirnya kamu akan mencintai bisnis ini. Dan pada akhirnya saya memang sengaja menjerumuskan untuk beliau belajar di bisnis ini menjadi seorang leader. Teman-teman, ini bukan soal masalah gampang, teman-teman. Mindset untuk merubah menjadi seorang pebisnis, network marketing, itu tidak mudah. Beliau dulu bekerja, beliau seorang arsitektur landscape, lulusan Trisakti. Beliau bekerja di bank cukup lama bertahun-tahun, sampai akhirnya masuk ke Bank Mandiri. Untuk terjun di dunia bisnis itu bukan perkara gampang buat beliau. Tapi saya paksakan, dan bahkan mungkin ada sedikit ya, cekcok-cekcok kecil. Tapi beliau akhirnya saya paksakan dan beliau melakukan dengan awalnya ya secara terpaksa. Tapi saya mengajari beliau untuk bagaimana menjalankan bisnis ini. Kamu harus peduli terhadap downline, kamu harus membantu downline kamu harus memberikan perhatian, kamu harus investasikan waktu kamu, tenaga kamu, uang kamu, dan jangan pernah kamu mendapatkan bonus itu kamu makan sendiri. Kamu harus bagi kepada mereka-mereka, beri apresiasi dan lain sebagainya. Awalnya beliau agak, kok harus begitu, kok harus begini. Saya bilang ikutin saja apa kata saya. Ya, akhirnya beliau mau menjalankan. Sedikit demi sedikit beliau mulai mencoba untuk belajar. Beliau yang tadinya tidak biasa berbicara, beliau yang tadinya tidak bisa presentasi, beliau yang tadinya malas untuk menghitung-hitung, belajar marketing plan dan lain sebagainya, beliau coba belajar. Kadang-kadang saya perhatikan beliau di kamar ngomong sendiri di depan kaca, pakai catatan yang dia tanya ke saya, terus dia catat, terus dia belajar dan sebagainya. Saya biarkan. Tapi disitulah teman-teman, ibarat seperti Anda punya anak, Anda mau mengajarkan anak Anda untuk bagaimana makan, jangan Anda suapin terus. Sekali-sekali Anda taruh makanannya, taruh sendoknya, suruh dia makan sendiri. Itu yang saya perlakukan kepada istri saya. Sehingga jangan kamu berharap saya mau membantu banyak terhadap kamu. Kamu harus belajar sendiri. Kamu harus bisa dan lain sebagainya. Teman-teman, apa yang terjadi, saya patut bangga. Saya melihat apa yang beliau lakukan. Banyak hari demi hari terjadi perubahan dalam pola pikirnya, dalam apa yang dia lakukan, sampai dia bisa melakukan presentasi, dia bisa tampil berani berbicara di depan orang, dia berani tampil untuk melakukan sebuah presentasi. Itu adalah apa ya? Satu nilai tambah yang didapatkan. Saya katakan bukan cuma uang, walaupun kita memang kamu mengejar uang, tapi jangan berbicara tentang uang dulu. Tapi belajarlah bagaimana kamu mengupgrade diri kamu, kamu belajar untuk bagaimana mengembangkan kepribadian kamu dan sebagainya. Dan pada akhirnya teman-teman, waktu berlalu, hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, dan alhamdulillah dalam kurun waktu 4,5 bulan ini, beliau menjadi seorang diamond. Dan menjadi seorang diamond ini juga bukan karena beliau orang yang luar biasa. Ini juga andil teman-teman semuanya, yaitu ada Pak Julius, yaitu ada Pak Hendra, yaitu ada Pak Yudiono, yaitu ada Ibu Dewi, yaitu ada teman-teman yang lain semuanya yang selalu mensupport, ya. Dan di mana saya katakan, kamu menjadi seseorang leader dan kamu bisa menghasilkan seperti ini, bukan karena ini kamu yang kerjakan sendiri, tapi ada bagian daripada mereka juga mengerjakan. Kamu harus memberikan dan membagikan apa yang kamu dapatkan buat mereka. Dan teman-teman, saya ajarkan apa yang harus dia lakukan sebagai seorang leader. Dan hari ini, beliau bisa menjadi seorang diamond. Dan hari ini beliau menyadari bahwa
oh ternyata membangun sebuah bisnis jaringan itu perlu proses, teman-teman. Perlu belajar, perlu adaptasi, perlu upgrade diri dan sebagainya. Nah, teman-teman, hasil daripada cerita saya ini adalah ternyata ketika beliau dulu menawarkan untuk buka salon, buka restoran dan sebagainya, ternyata bisnis ini lebih menggiurkan daripada membangun sebuah bisnis konvensional. Saya bilang sama beliau bahwa banyak orang yang tidak tahu membangun bisnis ini dan endingnya seperti apa. Tapi hari ini kamu sudah tahu. Kamu berproses, kamu belajar untuk mengupgrade diri, kamu belajar untuk beradaptasi, dan hari ini kamu merasakan tidak sedikit, teman-teman. Mungkin seorang pebisnis konvensional dengan modal yang besar belum tentu dalam 4 bulan menjalankan hari ini. Bukan saya mau menyombongkan dan sebagainya, saya katakan apa adanya. Hampir total income sudah mencapai angka di atas 200 juta rupiah, teman-teman. Ini sesuatu yang wow. Dan akhirnya beliau menyadari bahwa ya benar juga ya, membangun bisnis ini awalnya saya terasa susah, awalnya saya merasa tidak mungkin, tidak percaya diri. Nah, teman-teman, yang saya ingin sampaikan kepada Anda, hari ini Anda yang sedang menjalankan bisnis ini, Anda punya pilihan ini. Jangan Anda melihat hari ini, tapi terus Anda melihat ke depan dan terus melangkah, melakukan terus, dan terus belajar dan upgrade diri Anda. Insya Allah, Anda juga akan bisa sama seperti Bu Mia. Asalkan Anda jangan berhenti. Dan satu yang saya pesankan buat Anda, carilah orang yang terus mencambuk Anda, mungkin memarahin Anda, mungkin memaksakan Anda untuk terus jalan. Beberapa kali istri saya mengatakan kepada saya bahwa, udahlah aku capek nih, aku capek jadi leader, aku nggak mau, aku harus maunya kamu aja, udah aku jadi ibu rumah tangga. Enggak, kamu harus belajar menjadi seorang leader. Dan akhirnya, itu terjadi dengan diri beliau. Apa yang saya mau katakan, sampaikan kepada Anda, bisnis ini kalau Anda seorang suami, Anda sayang sama keluarga Anda sayang sama istri Anda bisa buat orang lain sukses, Anda juga bisa buat istri Anda sukses, bisa buat keluarga Anda, anak Anda mungkin Anda buat sukses. Teman-teman, saya melakukan ini, saya persiapkan. Suatu saat saya sudah tidak ada di dunia ini, istri saya sudah bisa melakukan bisnis ini dan dia punya pegangan, teman-teman. Itu yang ingin saya sampaikan kepada teman-teman semuanya. Jadi mungkin kalau teman-teman melihat kenapa Pak Ismet tidak bantu, kenapa Pak Ismet tidak gini, memang saya sengaja membiarkan istri saya untuk dia terus belajar dan mengupgrade diri dia. Teman-teman, bisnis ini adalah pilihan yang luar biasa, teman-teman. Hari ini kalau Anda sudah mendapatkan pilihan ini, kesempatan dan peluang ini, saya pikir Anda harus serius, jangan pernah untuk melihat ke belakang, teman-teman. Hari ini mungkin Anda belum apa-apa. Hari ini belum seberapa Anda punya penghasilan. Tapi Anda lihat sekarang, ada Pak Riyadi, ada Bu Dewi, ada bahkan siapa, donen-donennya daripada Pak Yudhoyono yang sekarang walaupun cuma petani, ibu rumah tangga, yang sekarang mereka punya uang. Ya, kalau mereka bisa, teman-teman, kalau istri saya juga bisa seorang ibu rumah tangga yang bukan notabene-nya adalah seorang leader, saya pikir kita semua juga bisa, teman-teman. Asalkan kita konsisten, kita persisten dan terus melakukannya dan pegang teguh pada impian kita. Ada tadi konsep-konsep 6 langkah sukses yang harus dilakukan. Itu pun saya ajarkan kepada istri saya. Ya, harus punya impian, harus tahu produknya, harus pakai produknya, harus paham marketing plan-nya. Dia belajar, teman-teman. Dia belajar. Bahkan dia tanya, ini harus gimana, ini aku pusing nih begini, aku pusing nih begitu. Tapi terus dia belajar, dia kutak-katik, dan akhirnya hari ini dia bisa. Dan wajarlah hari ini kalau dia sudah mulai menikmati hasilnya. Saya turut bangga sebagai seorang suami. Hari ini, kalau dulu saya sebagai seorang leader, saya bisa melahirkan orang lain untuk bisa sukses. Hari ini saya merasa bahwa saya orang yang luar biasa. Saya membuat istri saya sendiri lahir dari tangan saya sendiri untuk akhirnya bisa mencapai sebuah karir, mencapai sebuah hasil yang begitu luar biasa. Saya berharap buat teman-teman semuanya, perjuangkan ini, lakukan ini buat teman-teman semuanya,
Kalau bila perlu, buat keluarga-keluarga Anda, semuanya merasakan kesuksesan Anda. Bukan cuma Anda sendiri yang sukses, tapi mereka juga punya penghasilan, dan mereka merasakan sukses atas keberhasilan Anda bisa membuat mereka sukses, teman-teman. Saudaraku sekalian, kondisi situasi ekonomi yang tidak sedang baik-baik saja, Anda jangan bersedih. Hari ini Anda sudah mendapatkan peluangnya, Anda sudah mendapatkan kesempatannya. Ingat, sukses itu bertemunya kesiapan dan kesempatan. Saya ulangi, sukses itu bertemunya kesiapan dan kesempatan. Hari ini kesempatan Anda sudah ada di depan Anda. Pertanyaannya, apakah Anda siap untuk mengambil kesempatan ini? Saya pikir itu tergantung keputusan Anda. Tapi kalau Anda siap untuk mengambilnya, Anda siap untuk belajar, Anda siap untuk berproses dan cintai prosesnya, insya Allah Anda juga berhak sukses di bisnis X Aura, teman-teman. Oke, akhir kata, saya mau bercerita kepada Anda. Ada sebuah cerita yang mungkin sering saya ceritakan, tapi mungkin sebagian sudah dengar, tapi sebagian belum mendengarkannya. Tapi hari ini saya mau mengulang cerita saya. Suatu hari di sebuah kerajaan, ada seorang pangeran memiliki seorang putri yang sangat cantik jelita. Namun raja ini sudah sangat tua dan mungkin dia merasakan bahwa sebentar lagi dia akan mati. Dia tidak punya anak laki-laki untuk menggantikan dia sebagai seorang pangeran. Dia cuma hanya punya seorang putri. Sehingga akhirnya raja ini berpikir bagaimana untuk menggantikan saya kalau dia seorang putri. Nanti untuk berperang, mempertahankan kerajaannya dan lain sebagainya. Saya membutuhkan anak laki-laki. Akhirnya dia membuat sayembara. Sayembara itu adalah dia panggilkan seluruh para lelaki, baik yang perkasa dan lain sebagainya, yang jagoan dan lain sebagainya, untuk mengikuti lomba ini. Lombanya mudah, teman-teman. Lombanya cuma hanya berdiri di pinggir sungai, dan mungkin sungainya cuma hanya berjarak 5 meter ke seberang, atau mungkin 6-7 meter, dan disuruh melompat dan disuruh menyeberang berenang. Mungkin para lelaki itu mengira bahwa sayembara ini akan adu kekuatan, mungkin harus berantem, harus berkelahi dan sebagainya, dan cuma berenang. Kata mereka, ya itu mah gampil, kecil kalau cuma hanya berenang ke sebelah. Sang raja mulai berdiri dan mengumpulkan mereka semua, para lelaki jagoan. Dan sang raja mengatakan, wahai para jagoanku, wahai bakal calon pangeran, saya akan menghitung 1, 2, 3. Tugas Anda melompat ke air atau ke sungai ini dan Anda berenang untuk menyeberangnya. Siapa yang sampai, maka saya akan angkat dia sebagai pangeran pengganti saya sebagai raja dan akan saya kawinkan dengan putri saya. Semua mengatakan, ya kalau cuma begini mah gampil, pil. Oke, tapi sebelumnya saya kasih tahu buat Anda semuanya. Saya akan mengaduk-aduk air di sungai tersebut dan Anda lihat apa yang terjadi. Setelah raja memasukin tangannya mengaduk air, ternyata buaya-buaya muncul dan membuka mulutnya. Mereka semua melompat dan kaget. Hah? Ada buaya? Waduh, gimana nih kita bisa berenang? Akhirnya hitungan 1, 2, 3. Tidak ada satupun yang berani melompat ke sungai tersebut, Bapak Ibu. Semuanya terdiam. Semuanya saling melirik kanan dan kiri melihat siapa yang berani duluan, siapa yang nekat menjual nyawanya untuk melompat ke dalam air sungai tersebut. Ternyata tiba-tiba ada suara air, benda jatuh ke dalam sungai. Sungai, jebur. Ketika jatuh ke dalam sungai, jebur, ternyata manusia yang jatuh ke situ, salah seseorang. Dan akhirnya mau tidak mau karena dia jatuh, akhirnya dia berenang, nggak tahu mau gaya batu, gaya punggung, gaya pinggang, gaya kupu-kupu, gaya lebak, gaya apa. Dia udah nggak mau tahu, yang penting gimana caranya. Dia harus berenang secepat mungkin menghindari buaya untuk sampai ke sungai seberang. Dan alhasil teman-teman, orang tersebut sampai ke sungai seberang. Sang raja berdiri dan menepuk tangan. Semua ikut menepuk tangan. Antara kagum, antara heran, antara ada yang bilang, gila ini orang berani banget ya, nekat gara-gara cumanya seorang gadis. Sang raja pun menyamperin dan mengatakan, hai anak muda, saya ucapkan selamat. Kamu luar biasa. Tapi saya mau tanya, kenapa kamu senekat ini masuk ke dalam
sungai tersebut yang banyak buayanya. Apa yang membuat kamu untuk menyebur ke sini? Kata anak muda. Raja dengan bingungnya, saya tidak tahu raja. Saya tidak tahu siapa yang menyebur saya dan mendorong saya masuk ke dalam air. Dan mau tidak mau karena saya sudah ada di dalam sungai, di dalam air, saya harus nekat untuk berenang untuk menyelamatkan diri saya. Dan hari ini saya bersyukur saya memenangkan sayembara ini. Dan akhirnya raja mengatakan, selamat, kamu saya akan angkat sebagai raja pengganti saya, dan saya akan kawinkan dengan putri saya yang tercantik di kerajaan itu untuk kamu jadikan permaisurimu. Antara senang, antara bingung, dan lain sebagainya. Apa teman-teman pesan yang ingin saya sampaikan kepada Anda? Ketika seorang anak muda tersebut didorong dan tanpa diketahui tanpa dia sadar ada yang mendorongnya masuk, mau tidak mau dia harus berusaha untuk menyelamatkan diri. Hari ini teman-teman, Anda didorong, Anda dimasukin, diceburkan dalam bisnis X Aura ini. Mungkin Anda tidak mau, seperti istri saya. Udahlah, saya nggak mau jadi leader, aku nggak suka yang begini-beginian, aku nggak suka dikomplain-komplain orang, apalagi di telepon, di WA, begini, begitu, aduh aku pusing-pusing, aku udah ngurusin dapur, ngurusin rumah, aku tambah lagi ngurusin kayak gini. Saya pikir pasti banyak teman-teman juga yang merasakan hal yang sama seperti istri saya. Tapi saya bilang, kamu tetap maju, kamu harus maju, kamu udah terlanjur, terus kamu maju terus. Apa yang terjadi teman-teman? Hari ini dia mulai sedikit demi sedikit menikmati hasil yang dia dapatkan. Walaupun ini sebenarnya bukan hasil murni semuanya yang dia kerjakan. Tapi paling tidak saya katakan, kamu harus bantu downline, kamu harus support downline, kamu harus peduli sama downline, kamu harus berikan perhatian sama downline, kamu harus bantu pecahkan masalah downline, kamu harus begini, begitu, begini, begitu. Dia ikutin. Walaupun sebenarnya dengan sedikit komplainan terhadap saya. Teman-teman, Anda butuh orang yang mendorong Anda. Anda butuh orang yang memaksakan Anda untuk Anda bisa sampai ke kota impian Anda. Akhir kata, ada sebuah kata-kata, kunci sebuah kesuksesan bukanlah hanya soal hasil teman-teman, tapi tentang siapa kita, di mana sedang kita menjalaninya teman-teman. Marilah kita terus melangkah, belajar, berbenah diri, perbaiki kesalahan yang pernah kita lakukan, selalu optimis, yakin dengan apa yang kita lakukan, perbaiki ibadah kita, perbanyak sedekah kita, serta selalu positif dalam bertindak dan berpikir. Insya Allah, sukses akan menghampiri Anda. Sukses semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Terima kasih. Waalaikumsalam, luar biasa Pak Ismet, kita kasih angka 1 miliar dong, luar biasa ya. Beliau adalah seorang leader dan support system yang luar biasa ya buat Ibu Mia ya, luar biasa ya. Selamat Ibu Mia, new diamond ya per hari ini, luar biasa ya. Baik Bapak Ibu, berakhir sudah ya acara malam ini. Terima kasih saya ucapkan kepada pembicara produk kita, Bapak Julius dari Jakarta ya, pembicara marketing plan Ibu Mardias dari Medan ya, dan Bapak Ismet ya, beliau seorang leader dan juga saat ini ya di X Aura sebagai manajemen yang sangat-sangat luar biasa ya, memberikan sharing tentang sebuah proses ya. Jadi kita nikmati prosesnya dan selamat datang di proses untuk menjadi seorang ambasador ya. Bapak Ibu, sekali lagi saya menyampaikan untuk acara Zoom kita, Bapak Ibu, kita punya ada yang namanya XBO pagi ya, Quick XBO, ada setiap hari, setiap pagi pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat ya, setiap hari Selasa sampai dengan hari Minggu Bapak Ibu ya. Kemudian setiap Selasa malam seperti hari ini kita ada XBO malam ya, di hari Senin ya malam pukul 19.30 waktu Indonesia Barat, dan setiap hari Rabu kita ada yang namanya Start Your Engine ya, dan Rabu besok pembicaranya materinya luar biasa yaitu tentang bagaimana cara membuat daftar nama dan prospecting ya, dan dengan speaker yang luar biasa, beliau sangat berpengalaman ya di bidang ini ya.
Jangan sampai terlewatkan, dapatkan link Zoom untuk Rabu malam dari para pengundang Anda ya. Baik Bapak Ibu, selesai sudah tugas saya malam ini. Terima kasih untuk partisipasi Bapak Ibu dan sampai jumpa pada Zoom selanjutnya. Selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sampai jumpa. Terima kasih semuanya Mbak Made, Pak Julius, Bu Terima kasih Pak Matias, Julius, dan Pak teman-teman Ismet, semuanya. Mas Ervan, terima Terima kasih. kasih Bu Made, terima kasih Pak Sama-sama. Siregar udah masuk ke Zoom. Sehat selalu Bapak Ibu. Pak Jamal, terima kasih semuanya. Sukses selalu. Amin. Terima kasih Bu Made. Sama-sama. Pak Bambang, selamat. Makasih Bu Made. Sama-sama Om Jem. MC yang luar biasa. Luar biasa. Terima kasih. Om James Ganteng. Om Chef, terima kasih. Ya, Sehat makasih selalu. Mbak Made. Sama-sama. Ada yang kecil apa yang kecil? Ya Mas ya. Saya akhiri ya Zoom malam ini. Selamat malam.